Oh certo che in berpokent vengono malattie strane, ti ricordi eh tanto tempo fa ad arpolite, a rovazzite, tutte te c'hai avute E te credo papà ero piccolo Ma che piccolo, ma che piccolo e sono passati sei mesi, sono passati Piuttosto, ma che stai sempre a colorare, ma che stai a disegnare Che, che vuoi diventare un artista come Carlo Picasso Ah papà quello era Pablo Ridaglie, Pablo è quello di Sfera Basta, ignorante Sì, mbe che è, sta a disegnare i squali, sta a disegnare E' il bravo e' il pescetto di papà Non capisco se questo è il pranzo o mi hanno sbrattato nel piatto Te che dici? Ancora con sto telefono e basta Ma che, che è sta canzone? E' la canzone di squali papà Vabbè, l'importante è che non ce va in fissa Ma che è papà, ma a te pare? Ma, ma che, che, ma che ca... Ma chi è oh? Oddio Nooo Non mi dì, eh Ah regà, preferivo quasi la Dark Polite, ve lo giuro Papà, guarda come nuoto, sono uno squaletto Baby shark Baby shark Baby shark Baby shark Vediamo se sei uno squalo, muta a fuoco, voglio vedere come respiri sott'acqua Allora, respira tranquillo Devi dire, io ho dieci anni, non devo cantare queste canzoni Sono grande, io Daddy shark Mh, la ridaglie Mommy shark Baby shark Grandpa shark Grandma shark Quale squalo preferisci, papà? Dimmelo Preferisco lo squalo che te sbrana, che te stacca la capoccia, ecco Daddy shark Adotto, ce li siamo Gli è presa la baby sharkite E' tremenda, adotto, c'è bisogno di fa' qualcosa Guardi, l'antidoto è molto semplice Deve cantarlo anche lei Adotto, ma io c'ho una certa età, mica è età mia e mi posso mettere ancora a fa' ste cappellate, eh With the Bye Azzit, Smannala Aha Sè, se, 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 a seti sì Simeone, ttaratarà, sì meone, ttaratarà, sì, meone, ttaratarà, sì meone, ttaratarà, sattacca E le'm,essi, ttaratarà, le'm,essi, ttaratarà, sattacca I giornalisti tatarattara, i giornalisti tatarattara, i giornalisti tatarattara s'attaccano arca Ronaldo Junior tataratta, Ronaldo Junior tataratta, Ronaldo Junior tataratta s'attacca arca BASTA PAPÀ! Oh, come mai naganti più sta canzone? Mmm, non mi piaceva più di tanto. Buonanotte papà! Belli chicchi! Se il video vi è piaciuto lasciate un botto di like, iscrivetevi al canale, seguitemi su Instagram, momotdcp E noi ci vediamo al prossimo video. Belli chicchi!